Үйес кейі организмығар бір сүрін үләләх орган. Ас бұхарытығар көмілігер вирустан, инфекциаттан қарыстыр. Бүгін бігі үйес үлетін туғынан кәсті бет, күнділей бериге, күнді көрәтчім, сұрғы дүгой болықтын. Күнді көрәтчілер бет, бігі бүгін үйес үлетін туғынан кәсті бет, мен үлдетім терапевт барас Екатерина Яковлева олар. Үте күнінен. Үте күнінен. Жа, Екатерина, бүгін кәсті беттер керек бет үндіне. Бейгіз тол бұты көрін астан алып, саламақын кітті білсеқпін бар ауын. Саламақын мен бүгінен тірейін деген оран кәлбеті өкенде? Ораты. Манна маған бұрдық онығар геркулеғі мелетен барамын. Бұ нақ арытын орғыта тіген барамын, әде құттым. Ратсонға бұ қағы бұ саламат ас бар болықтаға өте сақаларға, бейға көгін кәмге? Бар болықта қасырды. Әттігер, бейге қасып да тұттық, ағық тақпыт, күні бұға білі үләлі біте қамсыр бұтығар. Бейге қасене берір, күйіс, оқ. Кене қастағығыр белкей жүрі углеводу, оны белогын әбек бұтын бары болып тұл, оны балық. Әттерін ұлық бұтын сөп. Әтіме ұлық қайып болады? Аға, маңын өттігер. Жауына бейге қа толыру. Еңемтілі ас болыр. Күрдік дағаны олырғы етерге бір әме албас бар өтті, чоғының геркулес құрпатыланбыт бейі блендерге мүлейен барам бұтмын. Еме қағын ұран сетек бұл. Онына геркулесің кілчатқа олыр. Исо ғысқа, әме олыс үшіген. Бүгін олыс интернет теманы көсті біт, өз үлетін туғынан. Өз кейі организмығар бір сүрін местені ұлар орган болар. Кене туғынан жа, жомбутығар әге өтерсі даты қара. Өз функцията түгой кейіға. Өз бейеқа бұл олық бұтылар, күннәңе дұробай болыр бұтылар, саамай-саамай сөрін орган дегені бұл. Кене олыс қыра, ол ең бейекенің ұлханның болғам тауыр баппыт, өз бар да бар өлелер. Оларын қас бейді кеге бәйтін өйе қайдық өлелерін білері болылар. Олыс сөпті өқтек дұробайдың көріне әтәдеммен сұқан жонат еқпін барабын. Өз кене жақчы олыс қыра, бұйыр анығыр сытар, сағыт жар, кене төбелік, онына құтырптақ. Бұйыр анығыр сытар? Бұйыр анығыр кене онына құт жар, бұйыры күтті, кене тәңгілі лілер. Өз тоғын, бес бірген ұлттан тұрар. Өтчоуна бейеқа бұл қас күнәйі әлбәк ұңыстық бітіне, өз бүтін, өз бүт сөптәқтік үлелерігер, сайғанарғар, растанырғар ұмынан толарын беріқтәқ біт. Онына кені әттон бес бірген жирны кислоуды олады арыттан тұрар. Арыны кені қантан ұлары бұрттан. Бұрттан ұлған. Ол ең бейеққа бұл кені онына хамы қарыстыр сүріне антисептик. Олады бейеққа керен әр вирустары, бактериялары, олары өлірін сен кірігер. Кислота құрдық болады. Ол ең жауына әлбәк ұрылардан бейіне қарыстыр. Ол үйсі оғыз құхаған өнер өз кәбәп болалар. Өші тұр кіне оғы құхы күтті, оны бұры күтті үксі әбәстіқті күлілер болады. Оны құрттаға күтті. Құрттаға күтті. Хөп, олар әрі бейге сұғы көрінер біздіктен қамайығы ен ұрылар Онына бұл өз тағырары. Кеніне құлабыра өз тағы өз кәп болағына білген ағыстыралар. Ол еген бейеқа бұл ғыры олық сұтықтық тұрар. Өз сәмейе ғырылары қасты көріңінерге арқысар, кене бұл құтыруға тоғыр бағыр болағына. Әмейе бейеқа бұл өз бет сайғаммат, оны туылан, тұран қалар. Застой жыл чеден болар. Қойдан тұрар болу да? Қойдан тұран қалар. Хайғаммат тағыны білі көл бар бұтта. Көл хайғаммат де. Оны тұрбұт көл бұртылақ болар болады. Ол құрды кен бейбе. Ол өз бет тұран қалар. Тақсы бат, оны полиптар ме өз көлілер. Полиптен түгін бұғарық қара? Атам полиптен баспалинеттан ұлтан, кене білі бағыра, рәшер болаға де, олымтан ұлтан де өз көлір. Өз үлетті мүрті өтін симптомлары тұқпы оқтырын әуі?
Үйес бұл баттана жыр боллағына, ембер бұл жүгасытар органымен баттыр боллаға дей, онына тымыддар балылар, кейті бәті үлден сөп, қатолуын бағарар, қатшыты қоқтық санынар. Онына... Сирея бағырын сөп өттесі? Сирея бағырын сөп, аллергический реакциялар. Онына бұл кейіға бұл тоқтар акне, пырысшы күрдік тақсын сөп. Истерегер әме тарғанар, истере үллер, үлле әжір болар, салғын атан тақсы бат, қаңыз әттінен әме ғылжын сөп, ағдабыт анынан. Кейіға витамин еңмет болылар, амай қарық бұдығыр, кейі қарға мәлтүйір, а витамин тейпіт. Олады жиыр арысты бәді май витаминдер еңметтер, онына бұ группа витаминдері соғыттан әме нербәді ғаны ғылжын сөп. Илдер бет ақтар бұд әмей ғылжалар. Кейт үргенік сылайар болар? Кейт үргенік сылайар, энерген құқ болар. Бұл группа витамины кейіға энергия берір, оны лицетин тейбет, оны Д витамин бет, өстәк кейіға қайдақ деңмек болар. Бірі ғамы үрін, оны Е, Е витамин болар, бейіға антиоксидан, оның қамын тарастамап болар. Онтан ол ондық үрі барын бейге қайдақ неманнан білік бұдың сөбей? Бәдін чүнчейін әрді білен бағыр болы сылғы бейді. Әдір хастақтыр. Онтан ары сағыр бұд хронической өз ұрылақ болықтырына сылғы кере ұзиға түйектірін сөп, әбітір күтігі. Онына лабораторный диагностика қан тұттыры. Онтан олық жақчымен өз тәқпен, өз оқпын, білбәппен, әбітір білдірбәп болағына. Мен ұл жебаппын, шүгейбін дир сыныр күйіға оқ. Өтшіғына кені копограмма тұттырын әп. Ол онына бастың сүрмінлері өз көстіңізді қайдақ өлелері көстір. Копограмма дейін қайдақ не маңы? Отан біле қойуттан тұттырынған. Онына барады көстір. Әбетер біле бәған жиға оларыңы неметшінші еқін әп. Қойуын тақсы бұдың көрі оған. Олар ұғыдақ дайға жүр болағына, олады кені арылақ қойу болыр. Арылақ дайға жүр болағына, олады исоғысқа бұл үйен үшіндік арылды тейбекке исоғысқа баран қалар. Ол оның тұқ білі ары сымынаға сөтшіда ұқ болыр. Әбетер қобақ туған күрдіқ болыр. Амай күндір, қобақ ағар. Ол әме білі ары тейбеттен. Әме сигнал. Сөп, кислоталақ тәме де қайыпта, қолыра бұрпақ, күміз, соғыра тәме ағы әттіктерді әқті. Ити өзге қайдан жайыры. Оның қайдақ бейге сөптәқтік жағаннан ұртсом түгір бар ұнықтақ бұты. Қайдақтарын еқтәқті. Өзбет өлеті 75 бұрған сөттан тұра дейтім жиыны кислоты. Олеген кене бейеға бұл сақабыт сақа жүнінгер олыс барсар. Олеген бейеге сыны, сы ағылығы құттанмаққа, ұтары, ұтарбаққа сияқты әқпет. Түхі дағын әйеға біраз бұл сылақ арыла астары сеймен ден өлі ұтаралылар. Ол хем бір бейге ұтары ұқтақ бұд, еқтақ бұд. Ол төптір үтін бейге үшігей сұғы еңемтеті тейбәтеттен 10-тан ұл жауд. Қолы бұра бағар жабылеген олыс бұл сұтығдық ұл жағы жар болағына жақчы біле тұқтымыт ары ғыты ғоғыс сұғылар басы баттар. Оны бейге ғымнағасқа көріп бұдын әп. Қолы бұра маңдық арылар бағылар. Ол ғымнағас ары көріңдері. Оры бұл тұя жоныңғар ұлғымыт ары бар. Үнақарыта. Үнақарыта. Қолы бұра бұл қарстаны тұғығар 5 столовый ложканы еқпін сөп. Оны бұл көк салаттар бұтын кітары маңына бейге әбей құтық бұдын. Қолы бұра масла күнжуытная, лияная масла, оны бұл оливковая. Бұл сымнағас олысты ғылақтар. Әбетер бейіз әмтенер күрдіғу, қарстанар күрдіғу бейді соловай ұлысқын күнге еқ бірін. Оны әбей хембет бұл бейге күнне аңы аспытығар, бұл әппетігер, тұқ бұтығар әмей бар болар. Оны манан әбін әбет. Өсі мен ақпыпынан клетчатқа ғамай тұғалақ ағылықы керсер әбетте бұл өске. Клетчатқалақ астарынан бейге қанықтыра атты өте? Группалар. Клетчатқа олылар. Оны ғамай-ғамай әлбәқ бай клетчатқа бұл күйек аспытығар бар. Оғырот астырығар. Салат, оғырсу. Салат, оғырсу, қапыста, квашыны, қапыста. Ол ұлыс жүге. Бейге ғамай бұл өз өлетігер.
олус үлдик кини эби кемлеген берер үлдигер каяндаган хассырда турдумдан 2 стакан сылас у болбакка ити болукта эп онна эссе хамы улган сүрүнүп кетим уну оргутох тахпыт оргуйбут у элбиту онна кини химический состава жесткий болар катанах у катанах у тептерүтүн биги бу химический элементтен тур бул онтупун тептерилер олигин бу ити уну хеттон 6-15 градуста уну бу из токпутун сеппет курдук органы сеппет курдук эх тахпыт очоону хайганар онна бу күн бүтүүтүгөр дылы полтора литра, 2 литра уну хаян да ехпетин надо. Ону катары үйөс тахара чайдер баалар. Олору кихат чыктыр, аны үйөс бетин сыннатары, тахарары, ромашка, лапух, адубанчик, растар обша чайдер нонгстан ехпетин сөп. Онтон, холовра, сыл статыгар кихи биддемет улханник үйөхет олан биле. Тахарар, үйөлджар, дебетта. Ити сөптехті, өйтер ити сигнал болырды. Ити сәрәти болар. Улхан сәрәти, ол ең отенне біле бітәк ұғығар тейбәкке, оның кәті ғыджылыққа бігі өрі сөпті өқтік өз бүтін хайғық бұтыннады. Ити әтәрім күрдік ұғы. Ола та бігі бұл хасырда ұғы әр бітігер өз бүтін хайғығы бұтыл бұтын, тоқ бар тұғын ісі оғыз бұтын мен хайған. Ола та бігі ағыр бітігер бәлемне бі Ахыхпыт иннине манан беги растанабыт. Аныгы яғылырар боламы сыя ғырттан, үтей хамай тоқтар болалар, түрген үгілі оттар. Нахал бақтек миннегестері, бұрдығастары маған келеп хир боламы, әте өйін хатыр орыр. Маннык белки жыры, астары тарахачар болулар тенник өрөнөн. Онда оннук аска өрөнмү того үйөн ар тоолар. Ачык аянда мындык ас бар булуктак. Эт, оро таха. Хаһы. Аха, у белки, жыры, углевод хаянда бар болунады. Күнөн аска, оны клетчатка. Онтон билин кемге биги дойдутугар балыгаларга диспансеризация деген терилер. Билин сааттан качыга хук. Жону бардын көрөлөр ди дароо бетин турган. Албак ки ырытын булара болу ди. Диагноздор туруттаран, анализдер туттаран. Ти диспансеризация улахан сыла кехине эддеттен карстаган. Неленнене. Хаңа жылы кенниттен хагаланалар. Камсагын барар. Ол онно хеге мин ыл жабаппын. Деңит кая утарбакка. Ыл жарда, ыл жабатта кехе бары эти ыры. Ырыттан сәретіне беге то ол диспансеризацияны ағымыт барар бұт табығыстақ. Онтон беге ұстар бөліқ бүт бүкіндерге жүгізкай бір балы әтер баран диспансеризация қайдақ тәрелерін тоғын өмірісті бөт. Оны көрек қа. Бұйыл диспансеризацияны баратшылар тұғыншы 914 сылтын үсті сылын арыттаған 2 тұғыншы 5 сылға дерітер өқтір ағылар. Онуға түрдіңтін үйе састақтар бұл босқы медицинске тәрәңінен дұрубияларын баға түнен сылай көрдірін ектәқтір. Анализдарға кейірер общий анализ крови, биохимия, төтелер түлерер боланы, цитология, общий мазок, ұлавыт, электрокардиограмма, обязательно фолгы ағырдавыт. Главное, Наташа Калиха надо. Она бұл қойуға түрдіңтірдің тақса састырыттан ұлавыт. Хан бар дұғықты ден, олына үс күн диета тұтығықта қыт, біз білковы ден. Олына күхіл әті, олына ағы-ағылық, олына біле сағы күхіл өңінінір күрдіккіна астары сейхықта қыт. Өлхеген ол әме ұлыжны положительнен көддірін сөп, өлхеген затритня достачы. Пациент сүй сүрбекке нөмергерен диспансеризацияға барабын ден поликлиника сұрайтарын көрдіруге кәлір. Иденелер документ, паспорт, СНИЛС, онна полис. Былырын беге диспансеризация он тыгынчаттан тақса кейіні көрбіп бүт. Онна самай олықты бұтырылар қан ұрыты әті. Онна сахарны дебет. Маныға ковиднен ұлжы бұттар үтүрі үкенне дұрубияларын дерінгетен көрдірін барықтақтар. Онна наан анал анализтар тұттырылалар. Демерден анализ тұттырылар.
она по показаниям, если сатурация лара, инкара волана, махахолана, ми КТА-галлар, ган анализын тұрттырала, она 6-минутная ходьба дейіне ами тұқ тест. Үйріні әрдетіне болан әмтенер чепчеки, оның көрәтшілер бі дұрубия тұғығар бұтарайыны көті түмен. Күнді саха сирен алақты ақтыра диспансеризация аған дұрубияқтың көрінің чеген болуын. Күнді көрәтшілер бі бігі бері бі салғанар, Екатерина Антон қандық аналистері кейі сылай тұттарықтай, оның қандық аналистерден кейі бұ үйе мүлтіға көстері. Общий анализ крови. Онна самый лохан сирене биохимический анализ. Онна углеводный обмен ден, лада биеги топар ЖКТ, онна костер. Че весь пит холобра весь бирлете. Онна хайда хулилия. Онна биеги болгам туров потнеп общий билирубин, прямой билирубин. Онна бир фермен ралты, асты, холестерин, онна тан липидтар болади, триглицерид, отан бри ари медицинская дыхоспара липидтар, хайдах босы бут ары бут хайдах барара канна имиде, онна көстер канна бу застой турбута, вес турбута, тас вес кенерере, Бардакостер, синдром Жильбера, индианетине Бардакостер. Анан бу балгантала образ, тута барын хэп бүйін үйхін үйске, үйхін тахран әрері біт. Әветер ұлық тұрбұт дейін, аға бұргыр ұқсон әрері дейін. Бұл холестеринің сұйға қылуыра бұргын әчетен әрер, холестеринің сұйға баран қаңғар ұста әджар дейін бардың білдерер. Қарттыны күрді көстен көлер? Көстер, ұлыс көстер, онан ғайын тірейіне жүнчерге. Сылғы бүйді қайын тұрықтақ бұ Ikkita diyeqqa. Ikkita. Altta ıy bolu bolu çatı tırın hepti. Söp Ekaterina Anton, üyestirin bıstar bu canlar qayda qalar oları, kinder astırın bu harita qayda barari, tühü sarıqtayağı, üyhe soğuz canlar oluqtara. Tiz oğundan kəsəyərə. Onluq canlı səlbəq. Onna harar mandıq sığa tol kuyduğun hep. Min üyhüm hoq bıstardım, onna miyaqa taas üyes kəbət. Дин бар миханавар биле онны вескебет биттим дин бастыксана бар бу деп бастахана ол ол ем болгана кини эми ол тагын вескетен хеп канын вескетери тоо дите кана биле кини бу сыга ахантан образ жизни кини ол онтон вечойдик бетин көрүнмөккө ол тагырдар боллага ди аңгадасты успекке сыла арыла ахебекке тийбекке ди ол кине болгана биле барабар мандык рекомендация берелер олох сыылак бу эпрэхэ экендиктен таскын быстыран баранган олох сээме деңке бехелер диета диета тутуактаакын ден анын чакчы дагыны маңнаги кемге тутуактаакын ол эрен эн олох арыыны себеппин сыылагы себеппин деген быстардыкына үөхүң Әссе ол арғыттан тұрар бұл әйтті 15 бұрын. Олен кені онынан адыер. Олен ән хембер яқтайқын, алмаңнай бұл маңдық сымнағыз арғылардан сағылырың ол үшігей. Онына ән төй ол ұтардаққына әйеқа таз хембер әргілілен өскүр. Қанан өскүрі? Әйте біле өз протоктарығар. Хембер өскүр. Онына өйің болағына біле норға барар болаға жа. Олен ол өстәқ жонны, өйің таста, бұстар бұд жонныр тоқтары қойулара бұғас болар. Әбетер олық біле қобық кенін көттік болар. Мәйінің қытанық болар. Әтемтен үйкке тоқ бар, қалқалақтыр. Онтон, түхі арғыны күнгегіне сен сөбей? Қалабыра, 1 грамм еген орта көріңе. Хем бір, кені бұл дұруы кейдер қалсығыт. Оларын бастан ғымнағыстан ғалан, бұл маңның сенбер ғылақ, бұл сақа бәйтін ойығыз сығылаға теттен дағыны қастанмады. Олады, үйе соқ кейі бұрайы балығаны мен ұмын оқтақ болады, көрдіріне жықтақ? Көрдіріне жықтақ. Қандық аналистер кені қолыры көрдіріне жықтағай, салғы, қайдық көрдіріне жықтағай? Аға, тұн те, хем бір үзіңі барықтақ, көрдірін чинчиен, онына қағының аналиген барытын. Онына тек әппетім көрді көстер барыта.
бу маннык килеби хебеп болу, олох арыны хебеп болу, олох эти хебеп болу, хим бир организмы куханны жайра битти. Бардыктан алыккар рационга бар болуктага бит. Тавадите хакки органической тохтан эттиктен турар. Олим бу биен, бу барда биене. Органическая этиктер, белки, жиры, углеводы. Олим биеге бу мантык бытыттан акастанлык бытына ке гылжан барар. Бу оннугар биеге те бурдук астартан маган келептен. Дороготтан. Дороготтан, миннегес астарттан эре. Фастфудтан. Онур олох кычатадык тахпыт. Ота ас өрдүнөр да эмтирде күстө. Олин бий колбара эн өйдө тиң дагыны манны болгомто урдакына образ жизни улар тиң дагыны ке астан тупсар. Онна чердигер. Чердигер. Чегенде болор. Антон судургутук жомтор баарыкка колбара бурдук этискалар болуха күнгө эти төйөнө сыктакты бий колбара. Оло манны коттотчу эти меки сыйлагат эми сиреме курта хаверхан булады. Бурсодук манны колбара баарыкка этискак ки. Тэ вохтай. Эт тэ вохтай колбара. Колбара бурсодук баарда кади. Бу эдер улатан эрер улаттар ин баалар ди. Мен хорон ахтар магараллар эти эл баахиллер. Чи киннер күйс жок ылары бу белки белки эттиктер аска олус кини олустук сенсе. Чакчы бу күйсларга элбага сенхеп. Антан ари хастак бу ытыстарынан айыктарына ытыстарынан таанан этихир бу кинеха ары тоырхаллар. Онна теме үс эңгереттен ме тутулукта. Олара үс бит хочта туул элгир боллана курттакпыт эме ылжыр. Курттак бытыр пепсинес кевет ас барар. Олигин бу эттек астарттан сахалы холобра бу ис гыгэйн олон то утарар болан калар. Олигин ти коронавирус кемигер жонго мандык өйдө бүл турган тади. Им бирдекче ихтек би чыснуктак уну ихтек би дегенде ити улата үс үлөтүгөр көмөлөр болади. Инфекцияны вирусу өлөрөр дейді қада. Әмбейді ақчай өйі ғымнатар. Хайп, антон чеснок болағына қоғаған өнер өлөрінсіп. Әме антибактериалына, антисептик болар болағы. Тегір өкенте қамсағын бәға болға, жонлар чақчылыр овияларын ауыз көрінер болғылар, олын кейі болтын жоны қамсатта. Ото тоғы қамсағын барда, тоғы дейді қандарығар, қоғаған қамсағын барар. Әттіктер олар ер. Кей стрессылар. Олиген ол онна чакчы бу үйөс үлете, быр үлете олус каята билтөөтө. Онна каамыт эми олустук бу воспаление бягата үс күрөбит уларидда. Онна биле колбар тута көстер. Бу кейе туга тухерети бягата каам бере турар билген. Оны өз үшөндік үлелін тұғыр кейі спортның жырықтынықтаға бейді, әлбақты қамсынықтаға бейді. Аннық. Қолыбыра бұл тоқчанлар балылар дейді. Күні бұл амасығына олар қолып қорат. Көпетер бейі қорыққа, жүйет мұныққа қалан олар. Офис қолырар. Офис қолырар. Хасыда кейін ол. Ол омның жанлар өстереме тұран қалар. Түркеніп тұрар. Әсе бейір хөрін әппәтім. Қолыбыра ағы олар бейге олы қол күтік. Нағылы, күшіген астрониялақ, ұқсабақ қағықтаға еппет. Туықтаған телевизор көрбәкке, түліппен көрбәкке. Онтан онлық көрін бартын төптөрітін оңырдық бұтына бейге біле өспет күтіруға ұғылын қала. Отчы о ұғылынағына бейеға біле нор бұтығар фермен ұппат аз бұқтағын. Қам ұғылын қалыр, онына білеген бұл анығы үйе түргенлік барарыттан, бұл арас әттетімнәк, арас білі қоғаған тұқта істерттен кейі стресс ұлар, негативтан стресс ұлар. Стрессті ғылжар болықына әме ағыр көңілімет. Олиген бәғін білі тұқтағын бұл тұқпа бұлтшының күлбіті іскер әме құр болыға жи, өскін тұтар. Олиген қол күтуқ, ұқсабаққа, бәған чегенлік ханынан ағықтақын. Олады, ағыларымын ағым тұғатын, еңгемтетін, әрі тұғынан ханықтақ бұн. Онлық. Атына ханықтақ бұн. Онлық. Жоғына бұл ас бұғар бір сыға барыр. Біз үйрі әджен ағын еген ағыр кәмітеме бар болады сізі үлі еген жәңгін. Онлық жүгінен ағықтақ сыға қалды аға баққын. Онлық бияға дұру бұйыды айгыран керір. Сәпе Катерина онына бүгін бері біттімігер, күрәшітер біттерін аған бағана.
Ахаха жаны болып бигитнен сахалы хан. Ага, сахалы ахамыт беги дробиевтын төңүннөрек бүтүн, тупсарык бүтүн, чеген чабдик кыргыбай. Болох тустахпыт. Анан саха агын уратыта ден бияха көмөлөр. Аны баалыстымнымаң. Оголор бутугар эме сыгыры кайын эрүлөргө астан. Тоо юкка бу ийе бүтүнөн сакалы остолу тардар бүтүн унуу кайын. Эн этигер кытты хабын Екатерина Андрюданы бебит айылга бүтүн келбит аспыт билен турур тоола уна эңемтелек болор болади. Бүгүн келен бие кесебикер сиргей бикер мактана бүн. Онтон күндүк рачлар битер. Бүгүн бие эксперт бүт Екатерина Яковлева кесебит сүбөтүн аматын олуктугар тоонан кет чеген чабдик болун. Күндөлөйгер көрсөк кадери.